Tuzing kan zate i ruahṭi dingin kaa thimmi Baibal caang hi hmun hnih ah ka rak rel lai. A hmun khatnak cu Luka thawngṭha dal 19 caang hranak a si lai. Luka thawngṭha dal 19 caang hranak. Zeicahtiah mi Fapa cu a tlaumi kawl awk le khamh awkah a ra, tiah a ti. A pahnihnak ah Matthai thawngṭha dal 20 le dal riat, caang 18 in caang 20 tiang. Jesuh nih cun a hun naih hna i vancung le vawleicung i a ummi nawlngeihnak vialte cu pek ka si cang. Cucaah khuazakip ah va kal u law miphun vialte kha a ka zultu ah va ser hna u. Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipilnak va pe hna u law kaan fialmi vialte hna hi an zulh nakhnga va cawnpiak hna u. Cun hihi philh hlah u, nan sinah a zungzal in caan dongh tiang in ka um lai, tiah a ti hna. Tuzing kan ruah hnga dingmi tlangtar ah kaa thimmi cu Bawipa duhnak mission rian lungsau tein ṭuan ko hna usih ti kha ka tlangtar a si lai. Kan relmi Cathiang a thar in Pathian nih thluachuahnak kan pek piak seh. Ni thaizing caan ṭha a kan petu Pathian min thangṭhat si ko seh. A ra chuak khomi nan zate cung zongah kaa lawm i hi ni thaizing thawngṭha chim dingin caan a ka thiahtu ka rianṭuanṭi hawi an cung zongah kaa lawm tuk ti kha Mr. Bik ah van chim tak ka duh. I ni thaizing kan i ruah hnga dingmi hi HBC nih Ngaphe Minhlah tlangthluan ah ramthar rian, mission rian kan ṭuan i hi cu kong cu zeitik khi dah caan ṭha kan ngeih lai i kan Khrihfabu pi sinah hin report pek pah in thawngṭha ka chim te hnga ti hi ka ruat lengmang ve i tutan hi caan rem caan ṭha si ko rua tiah ka ruat. Zeicahtiah kum cheu zong kan hun kal cang i khika lei kan rianṭuannak kong te zong kha tlawmpal te theihter kan duh pahmi hna a um. Cun hika hin kan nih Hakha Tipil Khrihfabu cu mission rian biatak tein a ṭuan vemi kan si tikah hikan zoh u law kan mission hlu zong hi atu ah sing thong leng kan hmuh cang i zeitluk in dah mission rian hi tha kan pek, zeitluk in dah kan i pumpek ti a langhnak te kha ka hin kan hun hmuh. Hi cun hi tha kan pek ngaimi rian kong hi kum khat ah Mission Sunday hrawng hrang lawng khin kan chim i voi hnih voi thum tal hi cu chim sula ti zong khi ka vun duh pah i mah cun tutan hi cu mission kong deuh hin caan hmang hna selaw ti hi kaa timhmi a si. I mission rian timi hi kan zate kan theih cia cang bantukin a biapi tuk ti kha kan hngalh cia cangmi a si. I tlawmpal te biahmai ṭhi ah hawihlan i kan rak ṭuan cianak kong le keimah ka siaherhnak kong kha biahmai ṭhi ah chim lang kaw cun a voi hnihnak ah hin atu lio kan rianṭuannak kong siseh law cun a donghnak lei tu ah hin mission rian Baibal nih a hmuh ning le Pathian nih a kan fial ning kong tu hin a donghnak va tuah te ning tiah kaa tim tuah. I kan Khrihfabu nih mission rian hi 1996 July ni 28 in kan thok tiah kan ti. Hi cu kan thok tiah kan timi a hram te cu zei si kan ti si ahcun kan siate minung pali kha cucawn nikhat ni cun cucawn nikhat ni ni hnih ni in an kal cang lai tiah rak ti si i hi pulpit cung te ah hin pumpek thlacamnak rak ngeihpiak nak program te kha July ni 28 ahcun rak tuah a si. Hi kha i a rak kal mister bikmi cu Pastor Ngun Ceu Thang, Reverend Sang Hre, Reverend Cung Hu Mang le Pastor Sai Zi an rak si i anmah pali kha amster bik a rak kaltu an rak si hna i i a hmai kum ah a rak kalmi ahcun atu lio i pastor a ṭuan liomi kan pastor te Pastor Cing Khua Ciang le Pastor Bawi Iang zong kha 1997 cun annih zong kha an rak kal ve ti kha kan tuanbia kan hmuhmi si. I an rak i thawh taktak hi cu July ni 31 in an rak kal i khi kha an va phanh khi cu hlan lio cun lam a rak har caah khan hoi hnu nawn te an rak phan. I cucu kan mission thawknak cu a rak si i i kei hi 2009 in mission director ka rak ṭuan ve. I 1990 kum kua February nikhat in pastor ka rak lut i kum khat ka ṭuan khawh hnu khan Rangoon Innsing Bible sianginn ah MDiv ka va kai ṭhan. 2003 ah ka dih i cu hnu ahcun church secretary ka rak ṭuan. Church secretary ka ṭuan i 2009 tiang cu ka rak ṭuan. I church secretary ka rak ṭuan lio ah hin mission rianṭuannak hi cutluk in tha ka rak pe lo. Ziahtiah kan pa Ngun Thang pa Reverend Dr. Jones Mang Hup nih a rak kan ti tawnmi cu kannih HBC Hakha Tipil Khrihfabu cu miharsa i zohkhenhnak Khrihfabu kan si hi nan philh lai lo tiah a rak kan timi te kha ka lungten rak tang ngai i Tacun sang le veng ah kan Khrihfabu chungah miharsa te kan tam tik ahhin hi pawl zohkhenhnak kong hin ka lungre hi a thei tuk ve. Atu zong hin si ko. Atu lio kan ram hi ti a buai lio caan ah kan har tukmi te hna kan hmuh tikah hin a celh hi kan celh bak ve lo. I mah lakah hi kan unau a shu chin cu an bia si ko nain kanmah he aa hlat deuhmi caah hi mission rianṭuannak caah tangka tampipi kan rak pek lengmangmi kha tangka tampipi kan rak hman lengmangmi kha ka zaang rak ram tuk. Ziah te kan pawngkam te ah kanmah har le fe te um ko bu i cu midang va pek lengmang cu hin a rak ti bak ve mi hi ka si. Sihmanhsehlaw ah mission rianṭuan ramthar rianṭuan timi hi a biapi tuk tiah ti a si caah Bible siang hmanh cun pei kan cawn cu. Mah cun thong hnih le kum kua hnu ah cun mission director hi ka tlai ve ko tuah lai tiah ka rak ti i cute cun mission director cu an rak ka tlaihter ve i secretary rian zong kha an rak ka thlen. I ka vung kal i ka va phanh hmasater bik ah hin khua cu kan rak tlawng. I cu lio ahcun lam hi ṭha ṭhin rak um lo i Yuma tlangpi hrawng ah khin an rak um tikah tlangpang hrawng tlangcung hrawng khin an rak um tikah cuka cu he chet tiah kan ke tein kan rak kal hna i a caan caan cun lungpang lak ah hin kan rak kal hna i ah kawl holh khan a khu ro tawng sai lan kan e tuare khei ti pah hna hi thathar lam pe kan kal hi cun a caan caan cun burbuk chung na khin kan rak kal i a khu ro to lan kan e tuare te khin ka hei ti pah hna hi ngal lam in pe kan kal hi ti te khin ka rak ti pah hna i mah tluk cun lam hi a rak ṭha lo ngai i cu te cun kan rak kal kan rak ba nga ngai asan kan ba tuk ko na te hin atu tiang hin kaa nuam tuk ma kha i kan va kal i an khua te zong cu kan va phan i an inn tete zong kan va hmuh hna tikah an inn pawl zong hi rua inn tete a vanpang zong ah ruatahmi ruakhammi a zel zong ah ruaphahmi a cung zong ah tetke an ti i rua tlah tham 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 mi cihmi lawng te khan si. Kum thum leng hi a fek lo. Kum thum ahcun thlen lengmang khi an hau. Cuti inn ahcun kan va pha. Culak ahcun khua cu an rak sa. I tlang cung ah hin pingne ti hnunhun hi a tlai ciammam i a tam tuk ning hi an ṭil i cu a ṭilmi cu vok he minung he kan i cu i kan ei veve ko an ti. I minung nih an hei ei khawh lomi kha vok nih khan an hei ei ve. Cu pawl ka va hmuh hna ti ka mitthi a thi kho tuk. I voikhat cu Che-o khua timi kan va phan i cuka ahcun khuathar kan tlak tiah Khrihfa pawl nih khan an rak ti i inn an rak sa luaimai ko. Kan va phanh cun an inn sakmi le an lam te hna ka zoh tikah lam zong hi ṭha ṭhin an ser lo. An duh paoh khin inn khi an rak sak cio i ah ka dawle hitin cun si kho lo. Mah cun hika zawn te hin lam kal ser ṭha hnga ka rak ti hna i mu cu lam te hna cu thi kan rak cam i lam cu kan rak chunh ti bantuk. Cun hi lam hi nan nan naih tuk lai lo. Lam he aa hlat nawn te hin inn hin nan sak lai. Cun dum te zong nan tuah pah lai ti bantuk kha kan rak i ti i cuka khua cun khuathar cu rak si tikah tikhor te zong kan tuah lai, tilak te zong kan duh an ti i siamah Ni Cer Sung nih tangka te a rak kan pek i cu a tangka thawhmi te cun cuka cun tikhotnak tikhor te zong kan rak tuah. Cun tipep tein ti zong an rak lak i siamah ni cia sung tiah a min te zong an rak tial. I cuka khua zong cu min kan sak an rak ka ti i cu zong cu Bethany khua tiah min te cu ka rak sak i atu ah hin Bethany khua le Ceo khua ti hin an auh. Hi cuka khua cun zan ah khan kan um i sia vai ngakchia nau apnak na kan tuahpiak lai an ti. Nau thar pathum an um i cu nau apnak kan tuah rih lo na kan tuahpiak lai an ti. E ka ti mak khan zan pum lai ahcun an min ho tiah ka van ti hna i sia min kan sak rih hna lo nang min na sak hna lai an ti. Thakhat leng an rak si cang. Mah cun a chim zong ka chim pah lengmang cang ko nain mu ka chim ṭhan lengmang ko lai. Mah cun pumh lai cu min ka rak sak chom hna. Pakhat kha vai anmah holh zong khin auh a fawi ko lai ti ka ruah i cung ṭha ka rak sak. Pakhat kha Moses ka rak sak. Pakhat kha Marsi Suai ka rak sak. Amos hna cu atu zong an um ko. Ni kan kal i cun rawn kan vung phan ṭhan. Padan nih cu khuapi ngai i miu ti zong cun ti cu sinatein miu ne tu hi a ngei lo i cu padan cu kan sen ṭha cu si i hi khan kan upa pawl zong a phami tampi nan um cang i nan hngalh ko. I padan cu kan sen ṭha cu si kaw cuka cu kan va phan. I khua i ka ruat cuka ka va kal hnu bak ahcun ka thinlung hi a ka thlen bak. Mission rian, ramthar rian timi hi ṭuan bak a rak hau ko ti hi ka thinlung hi fak tuk in rian a ṭuan. Zei ruang dah a hauh? Pakhatnak, hi pawl annih cu khuaci biaknak a biami an si cu. Laiphung ummi an si. Ahcun Laiphung ummi hna pawl hi Khrihfa kan canter hna lai i Khrih a zum vemi an si ahcun an zumhnak thawng in vanram an kai ve lai. Vanram a co vemi an si lai. Ahcun hi thlarau khamhnak caah hin ṭuan bak a hau ko ti hi ka thinlung chungah fak tuk in rian a ṭuan. Cun thlarau khamhnak caah ṭuan hau. Cun a pahnihnak cu annih lei cu tlang cungah cun an um i rawn i an va kal ahcun Kawl sinah khan an va phanh tikah Bodah Bata pawl sin an phanh tikah Kawlram ahcun Bodah Bata cu mi tam deuh kan si an si hoi tikah khan Bodah Bata kha an zoh sang cang hna. Kawl ahcun a ṭhin an ci tuk cang hna. Mah tikah khan cun Bodah Bata i va um ve kha an duh cang. Khai an va ummi kha misingai khin an ruat cang. Cutikcun kha biaknak ah an va um ah khan cun zeiti a va si zongah an miphun sinak zong kha a tlau lai. Mah cucun miphun i runvennak ca zong ah hin a herh ko ka thinlung. Cun a pathumnak cu zumlotu an si tikah khan tlawmpal cu an ṭhangcho deuh lo. Mah tikah cun ṭhanchonak ca hrim in a herh tuk ti kha ka ruat i hika hin rianṭuan a herh hrimhrim ko ti kha ka thinlung chungah a rak tang ngaingai. Ticun hiti i kan va cawnnak a si zongah Baibal i kan hmuh ve ning a si zongah ramthar rian timi hi cu kan ngei cang, kan tangka zong a hlei tuk cang, mah cun kan va ṭuan lai ti phun khi a rak si lo. Kan ngeih lo zong ah Khrihfabu kan hung dir ve cang hnu ahcun zumtu kan si cang hnu ahcun ṭuan bak ding, ṭuan tengteng ding ti kha Baibal nih a kan cawnpiak ning zong a si. Pathian zong nih a kan duhpiak vemi a si ti kha cucu ka hmuh ve ning a si cun aw Hakha Tipil Khrihfabu cu zeitluk i kan har ko bu zongah kan Khrihfabu chungah misifak santlai lo nuhmei ngakṭah kan tam ko zongah hite cu kan ṭuan chih awk a si ko. Hihi kan thluachuah lam zong a si lai ti khi ka thinlung chungah biatak tuk hin a ra i cu hnu ahcun ka thinlung dihlak hin mission hi ka dawt i kan ram thar hrawng i rianṭuannak hi ka thinlung chung hin a caam ngai ti kha cuti cu vun chim tak ka duh. I cu hnu ahcun rian cu kan hun ṭuan i Khika lei i ka va hmuh ve ning ah khin zeitin a si ti si ahcun zumtu le zumlotu an um hna tikah Khua pakhat ah hin zum lotu le zum lo zumtu an um hna tikah kannih zumtu nih bia in kan sakpiak hna ee kan ti i anmah khua i an inn bantukin rua phahmi cun rua chonmi cun rua cihmi ti bantuk phun i kan sak ve biakinn kan sak ve si si ahcun Khrihfa zong zeihmanh an i hlei lo hi ta an kan ti lai i an kan zoh sang lai lo an kan nek lehlam lai ti khi ka thinlung chung. Cun hi mission rian kan ṭuannak hin cun zeikhom si ah an khua i inn a ṭha biknak inn a ṭha deuh in inn te hna kan sak hau. Biakinn te hna kan sak hau. Kan siate umnak zong kan sak a hau. Cu hnu ah cun pei a rum tukmi Pathian a sinak kong cu kan chim khawh lai cu. A ṭha tukmi Pathian kong cu pei kan chim phuan khawh lai cu. Cuti si lo i anmah tluk hrawnghrang te lawng kan ṭuan si ahcun a rum tukmi Pathian kong zong kan chim phuang kho ti lai lo. A kan daw tuktu, a kan zohkhenhtu Pathian a sinak zong kan chim phuan khawh ṭung lai lo ti khi ka thinlung chung khin um i mah cucun zeikhom si ah biakinn kan sak a si si ahcun nokking dal in kan sak lai. Thing inn te tal zong kan sak lai ti kha kan rak i timi hna a si i cucu kan chunmang te pawl cu zeitindah kan tlamtlin khawh lai kan rak ti i pani zung ah hin biakinn kan rak sa i cu pani zung biakinn cu zoh dawh deuh tein sau sih ṭha deuh tein a cung cih zong chan pheu seh a vanpang zong hi tlakrawh kan rual khawh lo hmanh ah thing te tal in seh khan kan rak ti i cuticun kan rak i tim tuah i husin pawl hlutu pawl pechantu pawl thawng in zohdawh deuh tein kan hun lim. I mah ahcun khuaruahhar thil ngaingai simi cu cu pani zung khua i nuva hna an nu hi Kawl si an pa tu hi kanmah Laimi a shu chin si i cu hna cu pei ah Thailand ah an va um. Thailand ahcun ṭhi an va paoh i ting thong nga an va hmuh ai. An nu cu aa piang thar tuk i an nu nih cun hi cheuhra cheukhat hi biakinn saknak caah ka pek dih lai ti khan a ti. Sia Ṭhun Ṭhun nih cheuhra cheukhat cu biakinn saknak ah pek phung si lo. Biakinn saknak caah cun a dang tein na pek ko lai. Cheuhra cheukhat cu amah cheuhra cheukhat te khan na pek ko lai ti khan a ti. Siapa, maw cucun pei thla ka cam cang cu thla ka cam ning tein ṭhi zong cu kan poh ve cang caah ti awk ṭha ti lo ti khan a ti. Ah cuti si cun zeitin ti awk dah ṭha ti khan an ti i cu ṭhi a pohmi cun khunga bak ah hin nokking in tlakrawh in biakinn special lawng an rak sak ko. Cu hna cu khuaruahhar ngai khi si i kan chunmang pawl kha kanmah Khrihfabu nih kan tlamtlinter kho lo natein Pathian nih kaa dangdang khin tlam a rak tlinter i cun aw sangpi rak i tinh hi Pathian nih a rak kan duhpiak ko hi ta ti zong khi ka thinlung chung khin um ngaingai. I a hmai kum ah khan kan rianṭuantu pawl cu kan auh hna i pani zung ṭhiamṭhiam ahcun training kan rak tuah cawnnak kan rak ngei i mah pah cun hmailei kong zong hi zeitindah kan kal lai tiah kan rak suaisam. I mah i kan rak suaisam ning ahcun zeitin a si ti si ahcun hawi hnu ahcun local church mah tein a dirmi Khrihfabu kan si khawh nakhnga dingin kan i zuam hna lai. Hi cu mah te i a dir khomi Khrihfabu timi cu zei si kan ti si ahcun mah tein biakinn kan i ngeih lai. Cun mah tein pastor kan i ngeih lai. Kha pastor kha kanmah Khrihfabu bak nih thlahlawh ṭha tein kan i pek khawh lai. Cun zumtu tipil cia minung 50 an tling ti bantuk te hna kha MBC nih an khiahmi um i kha kha tlinh khawh kan i zuam lai tiah kan rak ti i cucu local church in kan dir kho lai. Cu local church cu hoi hnu ahcun association kan va dir te lai i cu association ahcun local church in rak i fon dih a si lai. Cun cu association cu ei anmah shu a phuai choh an timi ah an va i peh ṭhan lai. Cu tiang cun kan i zuam lai kan rak ti. Hi cun kannih kan mission field hi zeitindah min kan sak a ṭhat hnga kan rak ti i Pani Chawng tiah timi tiva Pani tivapi a um i i cucu min chuan khan cun Pani area tiah min kan rak sak. Cun Ephet tatana tiah timi anmah chu a phuai choh nih an ṭuanmi um ve kaw. Cu nih cun an ṭuanmi pawl zong cu an um ve lai. Cun Falam lei pawl, Lairawn pawl nih an ṭuanmi zong kha ngaphe hrawng khan an um ve i anmah zong cu local church an rak dir ve lai i kha vialte kha i fonh dih in association cu dir a si te lai tiah khan kan rak timi a si i nihin ni ah cun Kung Ashu Baptist Association tiah tiin an hun dirh khawh cang. Tiah peng chan in local church zong atu ahcun kan mission field chungin Khrihfabu bu nga anmah te bakin local church an dir kho cang. I Sinyin khua hna cu anmah tein mission rian an va ṭuan ve cang tu ahhin. Khua hnih ah mission rian kan ṭuan pah ee tiah khan an ti i cute pawl cu si. Cun ṭhanchonak rian hi kan ṭuan lai kan rak ti i Bethany khua cu cycle lam nan chunh lai tiah ka rak ti hna i nan chun kho lai maw ka ti hna i kan chunh khawh ko lai an rak ti. Cia na rak na kan bawmh paoh a si ahcun kan chunh khawh lai an ti. Cucun zeizat dah kan bawmh hna lai tiah ka rak ti hna i an vun tuak i hmuiper panga, hmuizum pathum, thirtarung pathum ti bantuk khan an vun tuak. Cia thong 30 le thong ruk kan herh na kan bawm kho lai maw an rak ka ti. Mah cun ah 30 le thong ruk maw ka rak ti hna. Cu si ahcun thong khat kan in ṭhumh i 30 le thong nga tu in kan bawm la thong khat cu kanmah te nih kan thawh ve lai an rak ti. Mah cun silo sing khat in kan in bawmh hna lai. Nan duhmi thilri nan cawk lai. Mah lio ahcun voksa cuai khat hi thong thum a rak si i a hleimi khan nan ṭuan pah ah voksa nan i cawk lai tiah ka rak ti hna i ka hung tlung i committee upa pawl ka rak chimh hna i Khrihfabu tangka kan hmang lai lo kanmah committee pawl nih kan thawh dih lai an rak ka ti i cucun committee upa pawl he cun kan rak thawh i sing khat a tlinnak cun kan hei kuat hna i motorcycle lam te cu an rak chunh i atu ahcun motorcycle a kal kho cang. Mah kha zei ruang dah kan chunh kan ti si ahcun a chung i kan chim ngam lomi zong cu tampi va um nan mu a leng deuh hi cu zei si kan ti si ahcun kha bantuk tisik an hnah thingthei tlai te hna an ngeihmi pawl kha fawi tein an vung zuar khawh nakhnga ding caah khan pakhat a rak i tel ve mi cu si. I nihin ni ahcun kan mission field pawl hi khuakhat le khuakhat hi an i tlawn kai khawh nakhnga ding caah motorcycle lam a pem dih cang. Sia peng te pawl, sia thun te pawl an rak hruai hna i anmah te zong khan thazaang an rak chuah i atu ahcun towel lan le tawng saih lan te hna kha um ti lo. Motorcycle bak khan choi khawh dih cang an ti. I a cheukhat cu motor hna a phan cang an ti i i ka lawm ngai. I cucu a rak si i thongkhat thonghnih le kum kua in thonghnih le hleikhat tiang kha kum hnih te ka rak ṭuan ve i i cu hnu cun CACC ah khan kum li ka va um. Thonghnih le hleinga khan Korea khan ka va kal ṭhan kha si kaw i Korea ka um chung zong hin ka thinlung te hin an caam tuk i kan i chawn bia peng. I a poi ngaimi cu cu ka va um chung cu hmanthlak pakhat an rak ka kuat. Hmanthlak pakhat an ka kuatmi chung ah ngakchia tete khi an si i mah lakah cun phungki puan puan sen aa mi pathum hrawng an rak i tel. Mah chungah cun min ka rak sakmi pate pakhat zong kha phungki puan te a rak i aih. A ruang cu annih lei cu siangkai an duh tuk tikah paran ah khan kannih bora kan rak tuah tawnmi kha aa relrem ti lo tiah bora kha a rak um ti lo i phungchi cawng tu ah khan sianginn an va kai cang. Mah tikah cun ka ngaih hi chia ngai i a ka tlun tik hi cu bora sawng cu kan tuah ṭhan hau ko lai e ti hi ka thlacamnak zong cu a si. Hi cucu si i atu zong cu Lepan raka cun kan tuah natein atu hi i din riu an kan ti i bora kan tuah kho lo kan i din i paran ah kan tuah chap lai kan ti i cu zong cu atu kan ram buaibai ruang ah hin kan tuah kho lo i te cun tuah khawh rih loin kan um i cu kong cu vun seh law i naite zong kha kan mission field cun ka va kal i ka va kalnak kong te zong kha chim ding ka siar ngai natein kan caan zong hi tlawmpal te a vun sau deuh sual lai caah khan ka chim lem ti lai lo i i kan hnulei zarh zarhteni kha ka hung phan i i khika khin hruaitu training zong kan va tuah i i cu hruaitu training zong ahcun pani area tiah kan i ti i kanmah mission field i rianṭuantu lawng an si lo. Kan pawngkam i rian a ṭuan ciomi Reverend Kep Cung te hi Kachin ram i Myitkyina i kan pastor pa anmah nih mission an thlahmi hna ti bantuk te pawl US lei in an thlahmi hna ti bantuk pawl vialte kanmah Baptist he aa pehtlaimi vialte cu Pani area ti te khin an um dih i cucu Thun Thun nih Sia Thun nih a hruai hna i cu vialte rianṭuantu vialte cun Khrihfa upa nu upa hruaitu pawl kha a si kho vial an rak ra i cawnnak zong nihnih chung kan ngei i cu khawh hnu cun kan rak kir ṭhan i zong cu tlamtling tein kan tuah khawh i atu kan si can ning hin zeitin dah si kan ti si ahcun tuan deuh ka chim cang bantuk khan thong khat zakua sawmkua kum ruk in thok in nihin ni tiang ah hin local church panga an dir kho cang. Hi hmai kum ah hin panga hrawng dir ṭhan khawh ding hin atu hi kan i timtuah cuahmah lio le rian kan ṭuan cuahmah lio cu si. I Sinyin khua hei hna cu anmah tein mission rian an ṭuan kho ve cang. Tiang cun kan rianṭuannak hi Pathian nih thluachuahnak a kan pek i kan chim cang bantukin Pani area ti hin i bawm rian kan ṭuan i cucu kan i kan i lawmh ngaingaimi le kan i nuamh ngaingaimi Pathian zong nih thluachuahnak a kan pek ngaingaimi kha a si. Cun atu lio kan ram buaibai ruangah hin Padan khua kan senṭha ah hin a ra kho ti lomi kan rianṭuantu pawl zong an um len cang. A ruang cu khatlei khatlei nih khan hnahnawhnak tete kha um i i ramtang i ummi kan fanau pawl zong nih khan chuak hlah u, nan chuah si ahcun an rak in tlaih hna lai i an in hrem hna lai i nan duh hna lo lo in bia in chimter hna lai i kan konglam vialte zong hi nan phuan dih lai i a si kho lo ti te kha an rak ti hna i cu tikah cun chuak kho loin tam nawnte an hung um cang i kan rianṭuantu pawl zong hi naite training kan tuah zong ahcun a ra kho ti lomi zong kha an um pah. Imah cucun biatak te hin thlacam piak an hau ko. Cun a cheukhat khua cu ramlak ah khan an um i ei awk din awk zong an har pah i ei awk din awk va phorh tik zong ah khan an sin a va phanh ah khan cun tam nawn te tahchunhnak ah facang tun khat kha sing khat a si komi zong kha sing khat le cheu ti bantuk in a va phanh tikah khan an har ngai i khuathum hrawng cu kanmah mission committee zong khan kan bawmhmi hna zong kha an um pah i atu kan ram sining ruang khan harnak a tongmi te hna zong cu an um ti kha vun chim tak kan duhmi a si. Cun mah belte Padan khua tu ah cun training hi kan tuah kho peng ko. Tu tiang hi cat lo tein kan tuah kho i nu training lawnglawng a tang cang. Cun atu lio ah kan rianṭuantu pawl hi kan missionary hi minung pariat an si i tualleng sianginn i siamah kan ṭuantermi hna hi minung pasarih an si i an dihlak hin pahlei nga an si i sia Ṭhun Ṭhun he fonh ahcun pahlei ruk hi thlahlawh pek in atu ah kan mission field ah hin rian an ṭuan. Cun Lepantaka ah hin Bora ah hin study guide le rawl chuangtu hi kan hnu thla tiang kha thlahlawh kan rak pek hna i nan atu cu a si khawh ti lo caah an i din cang. Anmah he khan cun pahlei riat thlahlawh a rak eimi khan si i ngan ngai in rian hi kan ṭuan. Cun i lawmh awk ngaingai a simi cu hi rian kan ṭuannak ah hin kanmah lawng kan ṭuan lo i pumpak in ṭuan kan duh ve ko tiah cun bu in ṭuan kan duh ve ko tiah a kan timi te pawl hi an um ve i cu hna cu kanmah he aa pehtlaimi Cimnuai Christian Fellowship CCF khi hi zong nih khin minung pakhat missionary pakhat kan thlah ve ko lai an ti i annih zong minung pakhat an i tel. Cun Malaysia i ummi Chin Christian Fellowship CCF zong nih kan i tel ve lai an ti i missionary pahnih thlahlawh an kan bawmh ve. Cun Pu Tluang Uk le chungkhar Hakha man kaih a ngeitu hna khi i anmah zong nih khin kan i tel ve lai an ti i thlakhat ah sing hra lengmang in an i tel i missionary pakhat le mucu siamah pakhat kha anmah min in ṭuanvo kan pek hna. Cun US lei i ummi Pu Zatlun le chungkhar nih hin Lepan Takai pastor pa hi thlahlawh a kan pek piak. Cun Pakhual fapa Pu Siampi le chungkhar zong nih hin missionary pakhat thlahlawh a kan pek piak. Cun Dr. Morin nih a ṭapa Vancung Tum le chungkhar zong nih hin missionary pakhat ṭuanvo in kan lak piak i asinain minung pakhat thlahlawhnak tam deuh pin annih chungkhar hi cu a kan kua lengmang tu an si. Cun Reverend Dr. William Khen Chum Bik le chungkhar zong nih hin minung pakhat ṭuanvo an kan lak piak. Cun kan Khrihfa upa Pu Khua Thawng i a fapa Pu Cung Uk le chungkhar nih hin mucu siamah pakhat thlahlawh hi tu ti hi kum nga chung ṭuanvo an kan lak piak ve cang. Cun Reverend Esther Sun Men te unau i kan bulletin ah khan Pi Dawt Khun tiah bulletin nih a lang tawnmi kha i kha anmah unau rual nih mucu siamah pakhat kha thlahlawh an kan pek piak ve. I cucu atu lio i kan sponsor pawl an si i i sponsor min in bunh loin tahchunhnak ah Pu Thla Kio Lian le chungkhar, Pu Ngun Mang le chungkhar ti bantuk khi thla fatin te thazaang a kan petu an si. Cun a dangdang zong nih hin thla fatin te hi tampi thazaang nan kan pek kha kan hmuh. I hi tluk hi thazaang kan chuahmi hi zei ruang ah dah thazaang kan chuah kan ti si ahcun mission ṭuan a herhnak kong kha ṭha tuk in kan i fian cang caah hin hitihin rian kan ṭuanmi kha a si. I zumtu kan si hi hell tlak kan ṭih ruangah khin a si lo. Zumtu kan simi hi hell tlak ṭih ruangah si loin Pathian dawtnak kan hngalh ruangah Pathian kan hei dawt vemi khi khi zumhnak tiah kan timi cu. Cucaah cun zumtu a simi hna paohpaoh hi kanmah lawng nih Pathian dawtnak i umpi kha Pathian nih a kan duhmi a si lo. Cun cu a kan dawtnak cu kanmah zong nih va chim phuan ve ṭhan i midang zong va coter ve ding kha kan ṭuanvo cio a rak si. Cu kan ṭuanvo cio cu kan zate nih ṭuan ding khi a si. Sihmanhsehlaw cu rian cu kan ṭuan kho lai maw ti si ahcun kan zaten kal dih awk kha a ṭha lo. Kan zaten kal dih awk a ṭha lo. Hi rian hi le a biapi tukmi si fawn. Khrihfabu zong hi zei ruang ah dah kan um? Khrihfabu kan umnak a ruang hi zumtu pawl hi tiva i hmuhton sawhnak ding Pathian biakṭinak sawh men ding kha a rak si lo. Khrihfabu kan umnak a ruang cu mission rian ṭuan ding caah khin Pathian nih ṭuanvo a kan pek caah cu ruang cun Khrihfabu hi Jesuh bak nih a rak dirhmi a si. I kan Bible ca chungin Pathian lila zong hi mission rian a ṭuan i a mission rian ṭuan dan cu Adam zong kha a rak kawl i cu bantukin Jesuh Khrih zong nih hin minung hi a kan kawl. Atu Luka thawngṭha dal 19 caang hranak ah zeicahtiah mi fapa cu a tlaumi kawl awk le khamh awkah a ra tiah amah bak nih a rat hnawhchan kha aa chim vemi a si. Hi cu bantukin Thiang Thlarau rianṭuannak zong hi zeitindah kan hmuh khawh kan ti si ahcun kha mission rian a ṭuanmi Khrihfabu thazaang an ngeih khawh nakhnga ding caah a kan ṭhawntertu, a kan dirkamhtu kha a rak si ve ti kan hmuh. Hi cun Jesuh Khrih hrim nih hin Khrihfabu a rak dirh lio ah hin Peter nangmah cu ka Khrihfabu ka dirh lai a rak ti. Jesuh Khrih nih Khrihfabu a dirhmi a si. Zei ruang dah a dirh Khrihfabu cu? Mission rian ṭuan ding ah khan a si i hi Matthai thawngṭha dal 20 le dal 8 caang 18 in caang 19 caang 20 tiang ah khan vawleicung khuazakip ah va kal u law miphun vialte kha ka zultu ah va ser hna u tiah a ti bantuk in kannih vialte le Khrihfabu pi hrimhrim zong hi mission rian ṭuan ding ah hin ṭuanvo a kan pek. I kanmah te cio kan kal kho dih lai maw kan ti cun kan kal kho dih lai lo. Cun kan kal khawh lo hmanh ah a kal khomi kha kal. kannih nih kan thlah hna awk a si. Thazaang kan pek hna awk si, kan forhfial hna awk a si, kan bawmh hna awk a si. Cun khati suingun chawva lei kan ti khawh lo tal ah kannih nih khan cun thlacamnak te tal zong in kan rak i tel dih cio ding kha kan Bible ca nih a kan cawnpiakmi a si i Timote kuat khat dal hnih caang khat in caang li chung thlacam u Pathian rianṭuantu hna caah mission rianṭuantu hna caah thlacam u ti kha kan hmuh. Hi ca cun thlacam tal hin kan ṭang cio hna lai. Sihmanhsehlaw kan nih Hakha Tipil Khrihfabu cu hiti pumpak in chungkhar in kan pek lengmang lawng si loin ar hlukholh tiang hmanh ah tam tuk kan pek. Nikum ah singza le 20 hrawng kan rak hmuhmi kha tukum ahcun singza hnih hrawng kan phan. Cutluk cun tha a pemi Khrihfabu kan si tikah cutluk cun aa pumpe ciomi, aa tel ciomi Khrihfabu kan simi hi zeitik hmanh ah kan tha hi donghter hlah usih, thazaang ṭhawnter chin lengmang ko usih. Khrihfabu timi i Mirang cun distinctive aa thleidannak te cu zeidah a si kan ti cun mission rian a ṭuanmi a si caah khan a si ee. Mission rian kan ṭuanmi hi kan duh ruang i kan va i thimmi khi a si lo. Jesuh Khrih bak nih a kan fialmi a si caah kan duh zong ah duh lo zong ah a ṭuan ding kan sinak kha Jesuh nih a kan fialnak kan hmu i cu rian kan ṭuannak cu hawi dang bu dang he kan vai i dannak te zong khi a si. Cacun zumtu a simi hna paohpaoh, Khrihfabu a simi hna paohpaoh nih hin mission rian hi kan ṭuan dih ding a si tiah kha ka caan ah kan i ruah khawhmi siseh tiah chim ka duhmi a si. A thei ngaitu kan zate a thar in Pathian nih thluachuahnak kan pe ko seh.